The greatest discoveries often begin with a single step. Ugunduzi mkuu mara nyingi huanza na hatua moja. Mistakes are just lessons in disguise. Makosa ni masomo tu yamejificha. Every challenge overcome builds a stronger you. Kila changamoto inayoshindwa inakujenga wewe imara. Patience is not just waiting, it's active effort. Uvumilivu sio kusubiri tu, ni jitihada zinazofanya kazi. The journey of 1,000 miles starts with a single breath. Safari ya maili 1000 huanza na pumzi moja. Success is the sum of small efforts, repeated daily. Mafanikio ni jumla ya juhudi ndogo zinazorudiwa kila siku. Don't fear failure, fear stagnation. Usiogope kushindwa, ogopa kukwama. Persistence unlocks doors that doubt locks. Uvumilivu hufungua milango ambayo shaka huifunga. The quietest persistence often makes the loudest impact. Uvumilivu tulivu zaidi mara nyingi hutoa athari kubwa. Keep pushing forward, even when the path is unclear. Endelea kusonga mbele hata wakati njia haiko wazi. Your effort today is your tomorrow's strength. Juhudi zako leo ni nguvu zako za kesho. True strength is found in getting up one more time. Nguvu halisi hupatikana katika kusimama mara moja zaidi. Every setback is a setup for a comeback. Kila kilichoshindikana ni maandalizi ya kurudi tena. The stubborn will to succeed conquers all. Matakwa imara ya kufaulu hushinda yote. Never underestimate the power of trying again. Usidharau kamwe nguvu ya kujaribu tena. Adaptability is a secret weapon for growth. Uwezo wa kubadilika ni silaha ya siri ya ukuaji. Small steps, consistently taken, lead to big results. Hatua ndogo zinazochukuliwa mara kwa mara huleta matokeo makubwa. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. Utawala ni daraja kati ya malengo na mafanikio. The most beautiful flowers grow from persistent roots. Maua mazuri zaidi hukua kutoka kwa mizizi yenye uvumilivu. When you feel like quitting, remember why you started. Unapojisikia kutaka kuacha, kumbuka kwa nini ulianza. Resilience is not about never falling, but always rising. Ustahimilivu sio kamwe kuanguka, bali kusimama daima. Focus on progress, not perfection. Zingatia maendeleo, sio ukamilifu. The only way to do great work is to love it. Njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kuipenda. Keep your eyes on the stars and your feet on the ground. Weka macho yako kwenye nyota na miguu yako duniani. Growth is often uncomfortable, but always worth it. Ukuaji mara nyingi haufurahishi, lakini daima unastahili. Difficult roads often lead to beautiful destinations. Njia ngumu mara nyingi huishia kwenye maeneo mazuri. Believe you can, and you're halfway there. Amini unaweza na uko katikati ya njia. The future belongs to those who believe in their dreams. Wakati ujao ni wa wale wanaoamini ndoto zao. Your persistence is your power. Uvumilivu wako ni nguvu yako. Don't stop when you're tired, stop when you're done. Usiache ukichoka, acha ukimaliza. The greatest glory is not in never falling, but in rising. Utukufu mkuu sio kamwe kutokukosea, bali kuinuka. Every journey is unique, but the spirit is the same. Kila safari ni ya kipekee, lakini roho ni ile ile. Embrace the struggle, it's part of the story. Kubali mapambano ni sehemu ya hadithi. Your will to persevere is your greatest asset. Matakwa yako ya kuvumilia ni mali yako kubwa zaidi. Keep planting seeds, even when you can't see them grow. Endelea kupanda mbegu hata usipoziona zikikua. The path of success is paved with persistence. Njia ya mafanikio imefunikwa na uvumilivu. Transform obstacles into opportunities. Badilisha vikwazo kuwa fursa. One step at a time is all it takes. Hatua moja kwa wakati ndiyo yote inahitajika. The strength within you is greater than any challenge.
Nguvu ndani yako ni kubwa kuliko changamoto yoyote. Consistency, not intensity, is the key. Uthabiti, sio ukali, ndio ufunguo. The greatest discoveries often begin with a single step. Ugunduzi mkuu mara nyingi huanza na hatua moja. Mistakes are just lessons in disguise. Makosa ni masomo tu, yamejificha. Every challenge overcome builds a stronger you. Kila changamoto inayoshindwa inakujenga wewe imara. Patience is not just waiting, it's active effort. Uvumilivu sio kusubiri tu, ni jitihada zinazofanya kazi. The journey of 1,000 miles starts with a single breath. Safari ya maili 1000 huanza na pumzi moja. Success is the sum of small efforts, repeated daily. Mafanikio ni jumla ya juhudi ndogo zinazorudiwa kila siku. Don't fear failure, fear stagnation. Usiogope kushindwa, ogopa kukwama. Persistence unlocks doors that doubt locks. Uvumilivu hufungua milango ambayo shaka huifunga. The quietest persistence often makes the loudest impact. Uvumilivu tulivu zaidi mara nyingi hutoa athari kubwa. Keep pushing forward, even when the path is unclear. Endelea kusonga mbele hata wakati njia haiko wazi. Your effort today is your tomorrow's strength. Juhudi zako leo ni nguvu zako za kesho. True strength is found in getting up one more time. Nguvu halisi hupatikana katika kusimama mara moja zaidi. Every setback is a setup for a comeback. Kila kilichoshindikana ni maandalizi ya kurudi tena. The stubborn will to succeed conquers all. Matakwa imara ya kufaulu hushinda yote. Never underestimate the power of trying again. Usidharau kamwe nguvu ya kujaribu tena. Adaptability is a secret weapon for growth. Uwezo wa kubadilika ni silaha ya siri ya ukuaji. Small steps, consistently taken, lead to big results. Hatua ndogo zinazochukuliwa mara kwa mara huleta matokeo makubwa. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. Utawala ni daraja kati ya malengo na mafanikio. The most beautiful flowers grow from persistent roots. Maua mazuri zaidi hukua kutoka kwa mizizi yenye uvumilivu. When you feel like quitting, remember why you started. Unapojisikia kutaka kuacha, kumbuka kwa nini ulianza. Resilience is not about never falling, but always rising. Ustahimilivu sio kamwe kuanguka, bali kusimama daima. Focus on progress, not perfection. Zingatia maendeleo, sio ukamilifu. The only way to do great work is to love it. Njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kuipenda. Keep your eyes on the stars and your feet on the ground. Weka macho yako kwenye nyota na miguu yako duniani. Growth is often uncomfortable, but always worth it. Ukuaji mara nyingi haufurahishi, lakini daima unastahili. Difficult roads often lead to beautiful destinations. Njia ngumu mara nyingi huishia kwenye maeneo mazuri. Believe you can, and you're halfway there. Amini unaweza na uko katikati ya njia. The future belongs to those who believe in their dreams. Wakati ujao ni wa wale wanaoamini ndoto zao. Your persistence is your power. Uvumilivu wako ni nguvu yako. Don't stop when you're tired, stop when you're done. Usiache ukichoka, acha ukimaliza. The greatest glory is not in never falling, but in rising. Utukufu mkuu sio kamwe kutokukosea, bali kuinuka. Every journey is unique, but the spirit is the same. Kila safari ni ya kipekee, lakini roho ni ile ile. Embrace the struggle, it's part of the story. Kubali mapambano ni sehemu ya hadithi. Your will to persevere is your greatest asset. Matakwa yako ya kuvumilia ni mali yako kubwa zaidi. Keep planting seeds, even when you can't see them grow. Endelea kupanda mbegu hata usipoziona zikikua. The path of success is paved with persistence. Njia ya mafanikio imefunikwa na uvumilivu. Transform obstacles into opportunities. Badilisha vikwazo kuwa fursa.
One step at a time is all it takes. Hatua moja kwa wakati ndiyo yote inahitajika. The strength within you is greater than any challenge. Nguvu ndani yako ni kubwa kuliko changamoto yoyote. Consistency, not intensity, is the key. Uthabiti, sio ukali, ndiyo ufunguo. The greatest discoveries often begin with a single step. Ugunduzi mkuu mara nyingi huanza na hatua moja. Mistakes are just lessons in disguise. Makosa ni masomo tu, yamejificha. Every challenge overcome builds a stronger you. Kila changamoto inayoshindwa inakujenga wewe imara. Patience is not just waiting, it's active effort. Uvumilivu sio kusubiri tu, ni jitihada zinazofanya kazi. The journey of 1,000 miles starts with a single breath. Safari ya maili 1000 huanza na pumzi moja. Success is the sum of small efforts, repeated daily. Mafanikio ni jumla ya juhudi ndogo zinazorudiwa kila siku. Don't fear failure, fear stagnation. Usiogope kushindwa, ogopa kukwama. Persistence unlocks doors that doubt locks. Uvumilivu hufungua milango ambayo shaka huifunga. The quietest persistence often makes the loudest impact. Uvumilivu tulivu zaidi mara nyingi hutoa athari kubwa. Keep pushing forward, even when the path is unclear. Endelea kusonga mbele hata wakati njia haiko wazi. Your effort today is your tomorrow's strength. Juhudi zako leo ni nguvu zako za kesho. True strength is found in getting up one more time. Nguvu halisi hupatikana katika kusimama mara moja zaidi. Every setback is a setup for a comeback. Kila kilichoshindikana ni maandalizi ya kurudi tena. The stubborn will to succeed conquers all. Matakwa imara ya kufaulu hushinda yote. Never underestimate the power of trying again. Usidharau kamwe nguvu ya kujaribu tena. Adaptability is a secret weapon for growth. Uwezo wa kubadilika ni silaha ya siri ya ukuaji. Small steps, consistently taken, lead to big results. Hatua ndogo zinazochukuliwa mara kwa mara huleta matokeo makubwa. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. Utawala ni daraja kati ya malengo na mafanikio. The most beautiful flowers grow from persistent roots. Maua mazuri zaidi hukua kutoka kwa mizizi yenye uvumilivu. When you feel like quitting, remember why you started. Unapojisikia kutaka kuacha, kumbuka kwa nini ulianza. Resilience is not about never falling, but always rising. Ustahimilivu sio kamwe kuanguka, bali kusimama daima. Focus on progress, not perfection. Zingatia maendeleo, sio ukamilifu. The only way to do great work is to love it. Njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kuipenda. Keep your eyes on the stars and your feet on the ground. Weka macho yako kwenye nyota na miguu yako duniani. Growth is often uncomfortable, but always worth it. Ukuaji mara nyingi haufurahishi, lakini daima unastahili. Difficult roads often lead to beautiful destinations. Njia ngumu mara nyingi huishia kwenye maeneo mazuri. Believe you can, and you're halfway there. Amini unaweza na uko katikati ya njia. The future belongs to those who believe in their dreams. Wakati ujao ni wa wale wanaoamini ndoto zao. Your persistence is your power. Uvumilivu wako ni nguvu yako. Don't stop when you're tired, stop when you're done. Usiache ukichoka, acha ukimaliza. The greatest glory is not in never falling, but in rising. Utukufu mkuu sio kamwe kutokukosea, bali kuinuka. Every journey is unique, but the spirit is the same. Kila safari ni ya kipekee, lakini roho ni ile ile. Embrace the struggle, it's part of the story. Kubali mapambano ni sehemu ya hadithi. Your will to persevere is your greatest asset. Matakwa yako ya kuvumilia ni mali yako kubwa zaidi. Keep planting seeds, even when you can't see them grow. Endelea kupanda mbegu hata usipoziona zikikua. The path of success is paved with persistence.
Njia ya mafanikio imefunikwa na uvumilivu. Transform obstacles into opportunities. Badilisha vikwazo kuwa fursa. One step at a time is all it takes. Hatua moja kwa wakati ndiyo yote inahitajika. The strength within you is greater than any challenge. Nguvu ndani yako ni kubwa kuliko changamoto yoyote. Consistency, not intensity, is the key. Uthabiti, sio ukali, ndiyo ufunguo.